Bonjour, bonjour azot tout. Avèk in gran plézir ke mi rotrouv azot zordi pou parl de kuizine nout péi La Rényon. Zordi nou va fé du poulé o poivron é o kourzèt. Pou lé poivron, zot i pé azouté dé poivron de koulèr si zot i èm, in. An règ zénéral, le poivron, le gou i rès parèy, sof la koulèr i shanj. Alor, nou va komansé par prann dé pti morso de poulé. Zot na le shoi ant dé poulé déza prédékoupé, du poulé déza prédékoupé ke i vann dan le komèrs. Ou sinonsa, zot i pé prann osi in poulé épi dézosé, koupé par pti morso konmsa pou fé zot rosèt. Alor, nou mèt lé poulé a frir dan de luil. Sak nou la fé, nou azout in pti pé d'luil, mé apré mi anlèv in pé luil, in, pa tro d'luil dedan. É kan la fini bien frit lé morso de poulé, nou azout in pti pé de sos de soja. É la, nou tourn ti dousman. É sé in pla k'i fo prann son tan pou fé, in, parske si nou sa tro vit, lé zafèr lé riskab d'èt pa tro gayar non pli, épi santir in pé le kri. Défoi, le poulé, li na se tandans-la, si ou la pa bien préparé lé zépis. Alor, le siav, nou lès ali bien rédui, in. Le siav, pou nou, sé la sos d'uit, in. Nou la fini bien rédui dan le poulé, li la fini inprègn ali bien andan. Nou azout, mi azout lé zoignon la, é ti dousman, a mèm a fé vif, in, dousman mèm, nou fé sué lé zoignon ziskatan i rann bien tout sé zarom, èk li parfim bien lé morso de poulé asézoné déza la avèk de la sos de soja. Alor, kom ingrédian ladan, nou na du poiv, de lay, tou sinpleman, pa de sèl, vu ke la sos de soja lé déza asé salé. Mi va azouté in pé de sos d'uit pou akomodé tousa. Zot i voi lé zoignon i revien ti dousman, la fini bien tonbé. É la, nou va azouté lay é le poiv bien ékrazé ansanm. Nou mélanz bien, nou pran le tan k'i fo. É kom zot la vu, dan le pti pé d'luil ke lavé, lé zoignon la absorbé in pé. É moin, ma la mi in pé d'luil pou fé frit o komansman é ma la anlèv luil dirèkteman, in, parske tro d'luil lé pa tro tro gayar pou la santé. Sé sak i di, in, moin, mi koné pa tro tro lé zafèr non pli, in. Parske défoi, i di, oh, fo pa manz tro luil, mé a koté, ou na dé gato ranpli de bèr, i di, oh, fo mèt 250 gram, 300 gram de bèr dan la krèm, dan la béchamèl, par égzanp. Donk, lé asé kosto kan mèm. Voilà, kom zot i voi, lé bien revenu, lé zoignon, le lay é le poiv, nou, mi azout in pé de sos d'uit dedan. É la sos d'uit, i fo bien mélanzé, lès ali bien, bien inprégné dan la viann, tousala, in, é zot va voir, lé osi gayar. Kan lé konmsa la, nou pé azouté osi, si, sé la préparasion de baz, pou azouté osi, pou fé avèk du brèd osi, in. La, moin la azouté dé poivron koupé an lamèl la pou komansé. Alor, sé poivron la, mi tourn ali bien, fé revenir ziska li tonm in pti pé, in, parske fo pa tro, tro, tro ke li lé an soso, kom nou di, in, li ékraz tro. É kan li la fini revenir konmsa, moin, mi va azouté apré lé kourzèt. Alor, pou lé kourzèt, néna dé pèrsone i shod lé kourzèt, sétadir i mèt in pé dan lo sho, le tan de ramolir in pé, de ramolir lé zafèr. É kom moin, le produi lé fré la, lé kourzèt, moin, mi va fé ali dirèkteman konmsa, ma koupé an fine lamèl, é mi va razouté lé kourzèt dan la préparasion konmsa. Sé vré k'i pran in pé plis de tan avèk lé kourzèt kan nou mélanz konmsa, ba, parske kan lé kui déza, nou tourn 2 minit, nou mèt atèr. É la, moin la voulu fé an sort ke lé kourzèt i kui dan la sos ke nou la préparé, ke tout i inprègn ali bien dé rondèl de kourzèt. Alor, fo pa koupé tro gro lé kourzèt, in. Kom zot i voi la, i fo koup ali de fason a avoir in pti pé de mash dan la boush. Nou azout sa la, mi tourn ali bien kom k'i fo, le tan de ke tousa i rant bien ansanm. Tout la sos, tousa, i rant bien dan lé kourzèt, é zot va voir, lé gayar, le gou lé asé bon. É kom nou la pa fé bouyi lé kourzèt, bin, tout lé vitamine, tousa, dan la po, tousa, la rès in pé la. Sé vré ke néna sèrtin va dir amoin, bin, kan la fini kui, vitamine, sa va, la pi tro de vitamine, mé nou néna in ti pé kanmèm pou nou gouté andan. Sé in pla ke nou pé akonpagn ali avèk du ri tou kour, in. Nou pé manz ali tèl ke sé. Na dé jan i mèt sa dan in bout pin pou manzé, mé mi trouv ke avèk le ri, li pas myé. Tèl ke sé konmsa, ou sinonsa, zot i pé fé in bon sos piman avèk du sitron a l'intérieur. Sos piman sitron, nou la fine fé, si mi tronp pa, dan nout bann resèt, in, zot i tourn in ti pé, zot i sa rogard in ti pé a gosh, a droit la-dsi, mont azot koman i fé. Voilà an gro le ti soté de poulé avèk du poivron, avèk dé kourzèt, in. Le poivron, konm la di azot, in, zot i pé azout dé poivron de koulèr, sé de la marmay, du rouz, du zone mélanzé, i donn in pé de koulèr. Mé moin, la, moin la voulu fé trè, trè sinp, fé de fason a sak moin lavé sou la min, ma pa voulu tro, tro mayé. Voilà, la resèt la fini. Mi èspèr ke la plu azot, in. Mi donn azot randévou la proshèn foi pou in nouvèl resèt. Tienbo séré, larg pa é sirtou bon apéti sur nout shèn Cuisine depuis l'île de la Réunion. Ni artrouv. À bientôt.